Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua penonton. Mesti kamu hairan kan kenapa dalam poster gambar Abang Fizul dengan nama Abang Fizul, tapi sekarang di dalam skrin kamu Kak Nadia pula. Jadi kakak mau bagi tahulah, Abang Fizul dia sibuk buat syuting di tempat lain. Terpaksalah kamu kasih kawan kakak sepanjang kita punya pertunjukan sains yang terakhir pada hari terakhir Petrosains. Hari ini kita akan bercerita mengenai The God Show. Okey, kalau kakak cerita pasal The God Show, apa yang terlintas di fikiran kamu? Okay. 3, 2, 1. Alright, betul, semua jawab betul. Jadi kita akan cerita pasal usus, bukan sejak pasal usus, tapi macam mana proses pencernaan makanan apabila ianya memasuki tubuh badan kita. Okeylah, macam sekarang ni lah kan, musim-musim PKP ni, kerja kita buka esbok, tutup esbok, buka esbok, tutup esbok lagi. Macam kakak punya bos. Tapi pernahkah kamu terfikir apa yang terjadi pada semua makanan yang kita makan? Okey, mungkin ada yang jawablah, Kak Nadia ni mestilah jadi najis kan? Okey, betul, dia memang jadi najis. Tapi sebenarnya sebelum dia jadi najis, ada beberapa proses lah yang makanan kita kena lalui. Dan hari ni, mari sama-sama kakak kita explore sistem pencernaan di badan manusia. Jom. Okey, so kalau kita cerita pasal sistem penghadaman makanan, okey, kakak mau tanya kamu lah soalan dulu. Di manakah bermulanya proses penghadaman makanan kita? 3, 2, 1. Okey, semua pun jawab di mulut. Tapi kakak mau kasih betul, sebelum kita makan, kita kena baca doa dulu. Okey, so kita baca doa. Okay, lepas tu kita ambillah kita punya makanan tu, kita kasih masuk dalam mulut satu-satu. Tapi kan makanan kita ni kan dia besar-besar. Jadi di dalam mulut apa yang terjadi? Okeylah, di sinilah fungsi gigi setiap makhluk yang ada di muka bumi. Gigi manusia ni dia mempunyai beberapa jenis. Contohnya, gigi depan kita ni kita panggil sebagai gigi kacip. Fungsinya adalah untuk memotong makanan. Kemudian kita ada gigi taring. Gigi taring ni fungsi untuk menyiat ataupun mengoyakkan makanan. Dan yang terakhir kita ada gigi geraham. Fungsi gigi geraham kita pula untuk memecah dan melumatkan makanan. Okey, kita kasih kecil dia. Macam biasalah, macam kita menggigit kita punya makanan. Sambil-sambil tu kan adik, lepas kita kasih kecil kita punya makanan ni, apa lagi yang terjadi? Betul-betul ada keluar kita punya air liur. Jadi kakak pun rembeslah sedikit air liur sini. Nampak tu? Okey, alright. So, semasa proses rembesan air liur ni, apa yang berlaku? Ada enzim yang kita akan rembeskan. Nama enzim tersebut adalah amylase. Okey, enzim ni berada di mulut kita. Di dalam kita punya air liur lah. Okey. Jadi kalau kamu makan nanti, kamu kena ingatlah setiap kali kamu punya air liur tu keluar, maksudnya ada enzim amylase. Apa fungsi enzim amylase ni? Adalah untuk menukarkan kanji kepada partikel yang lebih kecil lagi, kita panggil sebagai maltosa. Sekejap kakak lama sikit lah, mau tambah sikit lah. Banyak betul kita makan kan. Jadi kalau kita makan banyak ni memang banyak dah juga air liur kita akan terkeluar kan. Lebih-lebih lagi kalau kita makan ikan masin licking. Sedap tu. Kamu sudah makan di rumah? Bagus. Kita kasih hancur dia. Okey, jadi kita sudah kasih hancur. Kakak perlukan satu benda lagi, iaitu mana sudah tu? Ini dia. Ini potato masher ni, kamu imagine ini adalah kamu punya gigi lah. Dia kasih kecil-kecil kita punya partikel makanan. Okay. Oh, banyak betul air liur kita. Ini kita cerita ni
kita punya mulut yang saiz besar lah. Okey, jangan lupa enzim yang ada pada mulut adalah enzim amylase. Ya, kasih banyak dia. Alright, kita coba lagi. Kasih hancur dia. Perlu karena dia. Kita mesti kasih kecil-kecil lah kita punya makanan ni. Sebab kalau kita tidak kasih kecil, nanti apabila kita mau telan, dia akan ada benda lah yang terjadi dan kita. Satu, kita tercekik lah. Okey, sudah siap. Kecil sudah. Boleh sudah ni. Seterusnya, di manakah destinasi kita punya makanan ni? Okey, kakak mau bagi tahu satu info lagi di sini. Okey, makanan yang sudah kecil ni kan, kita tidak panggil dia roti sudah. Boleh tengok ni, kita tidak panggil dia roti sebab dia bukan bentuk roti lagi. Okey, yang di sini proses yang kedua ni, destinasi kita punya makanan adalah ke dalam esophagus. Okay. Mana esophagus kita? Nanti kakak cerita. Okey, kita cari dulu esophagus kita. Ini kita punya esophagus. Okey, esophagus yang dari sini tu. Dari kita punya leher sampai antara area kita punya dada lah. Selalunya dia punya panjang adalah 20 cm. 20 cm sini. Nanti kamu boleh tengok lah di rumah. Kamu cermin lah sendiri. Okey, seterusnya kita punya makanan yang tadi hancur ni, kita tidak panggil dia sebagai roti lah. Kita panggil dia sebagai bolus sebab dia tidak bentuk roti sudah. Jadi seterusnya destinasi dia adalah kita punya esophagus. Okey, ini kamu imagine lah, ini kita punya esophagus tapi saiz besar lah. Okey, kakak kasih masuk dulu. Okey, bolus ni bentuk dia seakan-akan sfera lah. Kamu boleh tengok di sini. Kasih masuk satu. Okey, kakak kasih masuk dulu Satu. Kasih bulat-bulat. Kalau kita mau telan tu sebenarnya makanan kita dia berbentuk begini. Okey. So, dari mulut dia akan masuk ke dalam kita akan telankan makanan tu. Dia akan melalui kita punya esophagus dan destinasi yang seterusnya adalah pergi ke perut. Okey, destinasi dia seterusnya adalah ke perut. Tapi sebelum kakak mau masuk ke dalam kita punya destinasi yang seterusnya ni, perut kita, kakak mau cerita sedikitlah di bahagian esophagus ni apa proses yang terjadi. Adalah proses peristalsis, iaitu pengembangan dan pengecutan untuk menolak kita punya bolus turun ke dalam kita punya perut. Okey, masuk. Sambil-sambil tu kan, dalam kita punya esophagus ni juga ada mucus. Mucus ni apa fungsi dia? Adalah untuk pelincir supaya makanan kita senang masuk ke dalam perut. Apabila kita menelan bolus, esophagus kita secara automatik akan mengesan akan kehadiran bolus itu. Kemudian, kelenjar di lapisan esophagus ini akan menghasilkan lendir yang menjaga laluan lembab dan memudahkan proses untuk menelan. So, itu adalah fungsi mucus pada kita punya esophagus. Tadi dari esophagus dia pergi ke perut kan. Jadi kamu imagine sejaklah kita punya mangkuk lutsina ni adalah perut. Okey, tadi nama dia bolus kan, makanan yang kita sudah punya tu nama dia bolus. Sekarang dia bertukar nama sudah. Kalau sudah masuk dalam perut, dia tukar nama lagi. Tadi bolus, sekarang kita panggil dia sebagai chyme. Ingat lagi sekali, chyme. Okey, jadi balik kepada kita punya proses yang ada di perut. Semasa dalam perut ada satu jus yang akan dirembeskan. Kita panggil dia sebagai jus gastrik. Okey, jus gastrik ni fungsi dia adalah untuk membunuh bakteria dan juga dia akan mengaktifkan satu lagi enzim yang berada dalam kita punya perut. Nama dia enzim protease. Okey, ini enzim protease. Kakak tambah lagi lah.
Okey, tadi kakak cakap jus gastrik dia akan mengaktifkan kita punya enzim protease kan. Cuba kamu teka. Enzim protease ni dia akan mengecilkan apa jenis makanan yang kita makan. Macam tadi di mulut enzim amylase dia kasih kecil kanji kepada maltosa. Kalau protease, cuba teka. Alright, ada yang jawab protein, pandai. Okey, betul lah. Enzim protease dia akan menguraikan kita punya protein kepada protein yang lagi kecil, kita panggil sebagai polipeptida. Okey, polipeptida. Okey, sudah masuk kita punya enzim protease. Okey, cuba bagi kakak contoh apakah makanan harian kita yang berasaskan protein. Okey, ada jawab ikan, pandai. Ikan, ayam, betul lah. Semua tu adalah sumber kita punya protein. Ayam, ikan, semualah. Tadi pun kakak baru saja makan ikan masin liking. Itu pun adalah protein juga. Okey, masa untuk soalan. Soalan dia, tadi kakak ada cakapkan dalam perut ni ada satu jus yang dirembeskan, nama dia jus gastrik. Siapa boleh bagi tahu apakah pH bagi jus gastrik? Okey, cuba. Okey. Ada yang jawab 3, ada jawab 10, ada jawab 5. Okeylah. Jadi, kalau dia boleh membunuh bakteria, maksudnya dia merupakan satu antara asid yang kuat ataupun alkali yang kuat kan. Tapi sebenarnya kita punya jus gastrik ni dia bersifat asid dan dia ber-pH 2. Okey. Jadi dia punya kandungan adalah asid hidroklorik, lendir dan satu lagi adalah pepsinogen. Tadi kita sudah cerita pasal kita punya proses yang berlaku di perut. Seterusnya, makanan yang kita panggil sebagai chyme tadi akan berpindah tempat daripada perut. Dia akan berpindah ke usus kecil. Alright, so kita pindahkanlah makanan kita ni pergi usus kecil. Okey, sekarang ni usus kecil kita ni kan adik-adik, dia terbahagi kepada 3. Yang pertama, duodenum. Kedua, jejunum. Dan yang ketiga, ileum. Tapi hari ini kakak akan fokus untuk duodenum dulu. Okey, jadi di perut kita, di duodenum, ada satu jus yang akan dirembeskan dan berfungsi untuk mengemulsikan lemak dan juga menetralkan kita punya makanan tadi yang kita panggil sebagai chyme. Okey, sudah kita kasih neutral. Di samping itu juga apa yang enzim yang dirembeskan di bahagian duodenum, ada 3 enzim. Okey, yang pertama protease, lagi sekali. Yang kedua kita ada amylase juga. Dan ada satu lagi enzim yang baru kamu dengar nama dia. Yang ketiga, nama enzim dia adalah bukan lipase tapi lipase. Enzim lipase ni fungsi dia adalah untuk memecahkan lemak kepada partikel yang lebih kecil lagi. Okey, kalau macam dalam biologi kan, lemak tu kita panggil sebagai lipid. Jadi lipase, lipid. Protease, protein. Amylase pula maltosa. Alright. So, kita campurlah kita punya makanan ni. Yang nama dia chyme tadi. Tadi kalau kamu ingat di dalam perut kita punya jus perut tu pH dia asid kan? 2 pH dia. Sekarang dia sudah jadi neutral. Alright. So, soalan yang seterusnya kakak mau tanya kamu, apakah organ yang merembeskan empedu? 3, 2, 1. Alright. Okey, tidak apa. Kalau tidak tahu, jangan risau. Kakak akan kasih tahu juga. Organ yang merembeskan jus empedu adalah pundi empedu.
Senang saja kan? Alright. Tadi kakak cerita ada 3 part dalam kita punya usus kecil. Duodenum, jejunum dan ileum. Yang ini kakak baru cerita part duodenum ni Kita ada 2 part lagi, jejunum dengan ileum. Jejunum dia punya fungsi adalah untuk menyerap lagi makanan, zat-zat makanan yang kita makan. Dan yang terakhir tu ileum, fungsi dia adalah untuk menyerap kita punya vitamin yang kita makan. Alright, so habis di usus kecil, kita akan berpindah ke destinasi yang seterusnya. Cuba teka. Alright, betul. Seterusnya kita pergi ke usus besar. Beza dia, usus besar dengan usus kecil ni, dia punya diameter. Usus besar, diameter dia lebih besarlah daripada usus kecil. Tapi kalau dari segi kepanjangan, kita punya usus kecil ni lagi panjang. Dia punya panjang adalah 3 hingga 5 meter. Okay, kamu boleh tanya parents, kamu boleh tanya cikgu, macam mana panjang 3 hingga 5 meter tu. Okey, tadi kita sudah cerita pasal apa yang terjadi di usus kecil. Kamu pun sudah tahu berapa kepanjangan usus kecil, iaitu 3 hingga 5 meter. Sekarang kita ready sudah untuk pindahkan kita punya chyme tadi ke destinasi yang seterusnya, iaitu usus besar. Okey, untuk pengetahuan adik-adik, usus besar ni sama juga macam usus kecil, dia ada 3 bahagian. Untuk usus besar, bahagian pertama kita panggil sebagai colon, yang kedua rectum, yang ketiga anus. Alright, so pindah. Sikit lagi ni adik, sikit lagi kita siap. Okey, kalau kita boleh recap lah kan dari awal. Mula-mula makanan kita tu dari mulut, lepas tu pergi ke mana? Esophagus, pandai. Lepas tu pergi ke perut, pergi ke usus kecil, pergi ke usus besar. Now, usus besar di bahagian kolon berlakunya penyerapan air. Di sini kita kena tapislah kita punya makanan ni Kita serap dia punya air. Jadi kakak ambil sikit sejak untuk kasih contoh dengan kamu. So, penyerapan air berlaku di bahagian kolon. Okey, sudah. Air pun diserap di sini. Untuk bahagian usus besar ni sebenarnya dia masih lagi berlaku proses penyerapan makanan kita. Tapi di sini dia tiada enzim sudah yang terlibat. Apa yang terlibat adalah bakteria. Maksudnya kalau kamu pernah dengar iklan tu kan yang pasal probiotik, bakteria di bahagian kita punya usus kan bakteria yang bagus lah. Itulah yang membantu kita punya membantu di bahagian usus besar. Okey, di kolon. Alright, sudah. Okey, belum lagi cukup ni adik, belum cukup serap air lagi. Pindah lagi sini. Serap airnya. Tuh, keluar sudah air dia. Keluar air. Sekarang ni dia akan berpindah sudah ke destinasi yang seterusnya, iaitu di bahagian rectum. So, sambung balik kita punya cerita tadi. Bakteria tadi tu kan, dia membantu dalam kita punya penyerapan nutrien. Dalam masa yang sama, dia akan menghasilkan gas lah. Gas karbon dioksida, hidrogen sulfida dan juga gas merkaptan. Itu gas tu lah yang kamu kalau rasa mungkin semua orang tahulah macam mana dia punya bau tu. Alright, so ini adalah akhir sudah perjalanan makanan kita tu. Hujung sudah. Dan rasa-rasanya apa benda ni adik? Yang ada dalam plastik kakak ni. Ada yang jawab najis. Betul. Ini adalah kita punya najis lah yang
daripada kolon tadi, dia sudah serap kita punya air dalam kita punya makanan. Lepas tu dia pindah pergi rektum. Dan last one, kita akan pergi ke proses yang terakhir untuk kita punya proses pencernaan makanan, iaitu makanan kita tadi akan keluar melalui anus dan dia kita tidak panggil sebagai makanan sudah. Ini kali kita panggil dia sebagai najis ataupun najis lah. Inilah ya hasil dia. Tada! Yeah. So hari ini kamu sudah belajar kita punya sistem pencernaan dari A sampailah ke Z. Yang last ni kakak rasa kakak tidak perlu terangkan dengan lebih jelas lah, since kamu pun pernah nampak dia berlaku secara fizikal dan kamu boleh nampak lah kan. Okey, kita recap satu persatu. Proses pencernaan makanan bermula daripada mulut, esophagus, lepas tu kita pergi perut, usus kecil, usus besar dan akhirnya dia akan keluar menjadi kita punya tinja. Lepas tu apakah enzim yang terlibat? Okay, cuba bagi tahu. Alright, amylase. Amylase tadi fungsi dia untuk mengecilkan kanji kepada maltosa. Lepas tu protease mengecilkan protein kepada polipeptida. Dan yang kita ada lagi enzim lipase untuk mengecilkan lemak kepada yang lebih kecil lagi lah. Okay, so sekarang ni habis sudah kita punya rancangan ataupun kita punya pertunjukan sains untuk hari ini. Akhir kata daripada Kak Nadia, adik-adik dan penonton di rumah, pastikan kesihatan kita punya tubuh badan, terutamanya kita punya sistem pencernaan untuk tubuh badan kita menjadi cergas dan sihat hari ini dan hari-hari seterusnya. Sebelum kita berakhir, kakak ada soalan lah untuk penonton-penonton di rumah. Kamu boleh type di ruangan chat box di Facebook dan juga YouTube. Okey, soalan dia, tadi kan Kak Nadia ada cakap fungsi di usus besar kita tu adalah untuk menyerap air. Tapi mengapa ada satu ketika kalau terutamanya bila kita tidak sihat lah, kita punya najis yang kita hasilkan tu dia banyak air dan dia bukan yang macam yang Kak Nadia cakap air dia sudah diserap. Okey, kamu boleh type kamu punya jawapan dan tulis di Facebook dan juga YouTube chat box. Apa yang kakak mau pesan dengan kamu, jangan lupa untuk like dan share kami punya Facebook dan juga Instagram. Lepas tu untuk pengetahuan kamu kan, Petroscience ni selain di KLCC dia ada 4 mini satellite center. Yang pertama ada di Johor Bahru, yang kedua ada di Kuantan, ketiga di Kuching dan yang keempat di sinilah di Kota Kinabalu. Dan apa yang specialnya di KK ni kan, kita ada 2 lagi branch Petroscience. Satu kita panggil sebagai Petroscience Placemat dan yang kedua kita panggil Maker Studio Tanjung Aru. Petroscience Placemat ada di Perpustakaan Negeri Sabah di Luyang dan Maker Studio Tanjung Aru berada di Perpustakaan Cawangan Tanjung Aru. So itu saja daripada kakak. Terima kasih kami ucapkan dan semoga kita berjumpa lagi. Bye. Sila imbas kod QR yang dipaparkan untuk memberikan maklum balas agar kami dapat menambah baik kualiti program kami di masa hadapan.